Ako dothulang lapuson thakthak si inut a-pastor. Laso abangke meherang alam si kethan pamelo. Nanglitum chiripik nangji, ning chiruire pulo tangte virdetpo, norokot damjui nangkokpo, norokot along kesungpikji. Anke English pen ke weeping and gnashing of teeth. Hadak kachiru doji, kachiru kacharnap doji, lapu-an si kesoji, eso ta chardengji pulo mati. Aso ta chardengji. Oh, ha, atok pen bang inut bang puta. Aso kavedet atum ke ante. Apo. Aling ta, non ta ke chingnek soisoi lo, setame mohet kejongpon alun jumepik an lapen neli ajir dingklui aphi si labangso alun ta kelun ponlo. Ajir dingklui aphi lo lapen neli mathalo, nanglitum jok ta ajir dingklui aphi si labangso alun kelun longpon. Di, nang inglong an keme ongpar ko. Ladak athe pen athe kelun bom ahut neli theklonglo. Nang sok ta me khangjang, me ta mepik. Itum aphan lapu-an si ahirjume nangkepilo. Dovai pi jokthot. Kipi atum ta do he, sitame dovai pipe pin ta nelitum asok kemesen mati di. Pen neli ba havar nangthu ke pu Borpung Tarapung alang lang chethan damlo pulo tangte sok abu ke thek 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 bo ho. Chuning ke neli ne mek hini pensi kethek dam longlo. Pu-an Arnam ahirjume kipi. Lasi sok, nang sok ta me khangjang, nang laha ering piksi do pu. Laha pulo, lake rong ke di, isi api bo. Ke non lahei alam chematha damlo pulote Arnam ahirjume nangpilo, color, dye kipiji aphan ta Arnam ahirjume nangpi-etlo. Sibu ta nangpilo, sibu ta itum ke non ke bebohar hedetlo. Arong ta penang penang long amdedetji bo. Non la laha pen ta itum ake-er si longji. Setame la ta lamdedetlo. Tamsir arong. Matlo tamsir arong ke-eji. Ake-etlo haladak pen kelong damji. Ta Arnam itum aphan ahirjume nangpi pame. Phinu theso kedok arleng adet. Arnam nangpanghon lang ko. Arnam ke nanghon piklo. Ilitum abangsi inghon thekthedet. Ilitum abangsi Arnam anatthu pangno thekthedet. Jo lapuson, anpen dak ako dolang. Aning arong saisi, neli labangso alun kelun bom ahut. Ilitum kadokave ta iphu arlo ke isi mental image create etlo bon. Osomar atum kejui arje theklong atheklong le kelun ahut ta. Di, osomar atum jo non lapuson aning kacheparong thengpi arong karlu pu. Anke dak dothang ariso okarjang tame kam klem thek akeme. Di, Arnam nangdai virnang, chechok chetheng akesung an nanghoi pen pahelonang, helonang. Kam klem, oh, kam keklem ke itum Karbi atum aphan ke aphrang pen ta bang akeme si nangketok. Colonial writers, pre-colonial pen post-colonial writers atum ta itum aphan ke nangketok mepik, kam chepadukpik laso akhei ke. Chebohong he, pu itum aphan nangpu. Latum ke chebohong he. Mikir Karbi pule. Non aphi an ke Karbi pule. Saphrang ke Mikir, laso akhei ke ingsamjin pen chebohong he latum ke. Ape kam keklem ta chepadukpik lapen ingthirpik ko. Anke laso along ketok abang ke, hala akaprek akhei aphan kipudam do he neli parno ponpelo. Halatum ta la Karbi atum along damsi ason ason ahormu ta chohang damthu tahong. Ilitum si asok asang kadokave. Anke non ason ason ke phelo ta ilitum ke e-edetlo, cotton cultivation ke avedet khangjanglo mati ilitum ke. Anke 1927 abang ma jong koloso a meeting ahut lone ke, lapu pensi laso pehui ke ponlo ke, pandal ke kasalamji aphan ke. Anke hala isi apor ke itum ke cotton cultivation ta klempik. Klempik an ilitum. Ta non ke ilitum isi pen isi Arnam nanghonpiklo, setame Arnam akanghon ilitum kopuson pen kopuson pen lone ilitum chodengdun thekthedet jo lapuson. Lasi lun pen ajok ning nangkaperung ponthu apot lapen asap o kachethan ponthu long. Lata isi ahirjumelo pusi neli kroilo lapen mathalo. Lapen ining chibipon iklonang, ilitum kevangjilang arni an setame ilitum Arnam pen kelong akanghon abang ke kapanahok hedetji aphan, ilitum setame kanghon thuthekji aphan labang ilitum bor-ilonang. Mondoli lapen ahok anat kachipame achethe pusi non athepi abang ke ketok pon do. Kachipame pulo tangte ilitum Bible along langdam lote ilitum Peter, Paul, osomar banghini atum angbong halai akibi abang aning kachirui alam ilitum thekdam long, Thomas, David, Mary. Latum anta isi apor ke suilo, sitame ako Arnam aphan kiri thu pu ilitum thekdam long. Non laso angbong ke Pitor ason son ke phong thom Arnam, Jisu aphan chinine pu pudet. Chinine, chinine, chinine. Kopi alam si nangtum kaningje ma ne chinine ti ho, ne chinine labangso amonit aphan phong thom aphi an ke aning chiruilo. Halabangso aning kachirui pen kam keklem ansose manghumeme akam klemlo. Arnam adung sitame monit atum aphan, rat aphan sitame van. Jo lapuson itum thekdam long Pitor aphan. Thomas ta lo. Kroi pame bedalo. Jisu Khristo thur-etlo pu abang ke. Seta aphi an ke ari chimun pen hala gujal kesak adim angkok along ari chibikok adim an ke "My Lord and my God" pusi chipulo. Aning chiruilo, ahoklo. Ne doubt detlo, kroi pameme detlo. Lapuson ilitum Bible along ke thekdam long do. David ta lo, sui detlo. Aphi an abang ke lun anumber 51 along pulo, "Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me." Nephan ning angthin akimi nangpithu tha, nangpamithu tha pusi pulo. Ne chokche detlo pu. Mohet mate adap apor ta ilitum chethan pon longlo, atumi ta ilitum chethan pon longlo. Kachipame kopi athesi akenangsot pulo tangte, pe atum punon, po atum punon, risomar okarjang, lakdet ilitum ta. Pen halabangso kelak ahut ke-un-edet ta nangdodunpo, ke-un-edet ahut kesuidet ahut ta dopo. Lapuson do-o, lasi aphi kachelangthu, kopusonsi itum keklem kedam apu kachemathathu pen, kachepachok nangji akenangsot pu aphansi kachepamithu. Jo lapuson. Lasi Bible angdeng ta ilitum langdam ik-etlo, lake 2 Timothy kethom pho. Ladak ke kechokche ason an pen kachepahelo. Lasi mondoli aphansi pini ke kejongdam apot, neli ladak asap o Bible porhidampo, neli pading o-eji, athema nanglitum ingnipik anlo, mostame neli la thihek pen kachethan pon alo, nanglitum nang arjudun iktha, neli kadokave apharmansi porhidam ikpo ako. 2 Timothy kethom pen itum angdengpi isi pen langdamlo pulo tangte, kejut arni a-ot kave pusi hadak ketok athepi ke. Kejut arni a-ot kave. Labangso alam ta chininon, kejut arni ahut kesung an vangji. Pima monit atum amethang aphan kachinghon, tangka kachinghon, abek keso, ane kachepathe, kapinrem, apo lapen apei aphan kekroikre, kerore, kangthirthe, kanghon binong kave, ning kachepangsam thekthe, kasorsa, aning kacheber thekthe, kasedeng, keme atum aphan kachinghonhe, kapachobai, kamatha thekthe, ane kachepathe-o, Arnam aphan apal, kereng mejir aphan aning kehang. Anke bai hala mo kejongpon a-Bible angdenglo. A-ot keme a-arje do, bonta ajakong aphan kroikre, lason pen chepahelonon pusi pulo. Mondoli do-an aphan setame lake Arnam pen itum kelong alamlo. Itum kopima kipu nang, kachethan pon nangji, kachethan nangji, kachethan nangvareji puke kalilo. Ilitum chini-etlo kopi kosonsi keklem nangji ma ke. Billy Graham pen kepu alamthe, "Weak theology produces weak Christians. Weak Christians produces weak witnesses." Alangli kipu ke weak theology pulo tangte, theology pulo tangte Arnam aphan kabuji, Arnam aphan kachini pu alam. Lasi weak theology pulo tangte Arnam aphan chinilo, sitame chini pamemedetlo, chini hoilo, mate kachini ta chokthuthedet. Hala aphansi weak theology pu. Lasi weak theology dokoklo pulo tangte, ilitum a-theology abang weak detlo, ajakong avedetlo pulo tangte, itum Arnam aphan chini hoi, mate Arnam aphan kachini ta chokchedet pulo tangte, ilitum ke ajakong kave a-Christian nangmandetpo. Lapen ajakong kave a-Christian nangmanlo pulo tangte, ajakong kave ahakhi cheplangdetpo. Hakhi chipi nangkok, sitame itum hakhi kachipi ta ajakong avedetpo pu aphansi kipu ta. Lasi ladak ilitum kachimunthi-o nangji pu alam ke lalo. Ilitum kadokave ne pen jokjaklo. Neli konatsi keklem kedam ma, patumi patumi dik an ne keklem kedam choklo ma chokche ma, lake kaiketa arnivang ta, aruivang ta, achiklo jonvang ta ilitum chimunthi nangji ke akenangsot. Adunthu alam nanglitum pen kachethan kangtung. Labang ke isi a-deception ason. Lapen itum adung arai nathu le langdam pusitame labang ke nanghupthip asonsi dokoklo. Kopilo kehupthip ke pulo tangte non ason son ke ilitum pandal arlosi dolo, Arnam adungsi kapateboklo, Sunday arni, Bhongkuru arni ahut ason son kesang apangthir arni pulo tangte girja hem arlolo, kirung amei atum ta girja hem arlo dopo, sarmar sarpimar atum ta methang methang agirja karcho amei haihui kadokave doji. Girja hem arlo abang mesen titi pu itum kadokave ta di. Sitame ahokpet halabangso hakhi alam chethan damlo pulo tangte, di, Urmi lapen ha Bhumti arni an, Monday pen ha Saturday arni an helo ilitum ahokpet ahakhi kachipi ke bang nangtheklongji lapen nangkachechardunji. Lasi Keith Green kipu alam ke neli nanglitum pen chethan-ik-etlo. Neli Khristo aphan longdap prang muchoji apotlo. Bonsitame la Christian atum abang arje pahinidet amat neli chininedet, munthi thekthedetlo. Ne Khristo aphan longdap prangji apotlo, sitame longdap prangpredet. Kopi athe pulote la Christian atum abang ke arje pahinidet. Ladak ta dokok, ladak ta dokok pada alam. Lasi ilitum amondoli kopuson, labang chemathadam nangji. Lapuson a-deception pen ke ilitum chepahelo nangji. Matthew 15:8 along pulo, latum, Matthew 15:8 along pulo, latum angho pen nephan aman nangpilo, sitame latum aning ke ne pen helopiklo pusi kipu. Ingho pen ke ilitum aman pilo, sitame ining angthin pen ke ilitum Arnam aphan ro thekthedetlo, aman pi thekthedetlo, helovinglo pusi pu. Ilitum koso angdengsi kedo, lata chimunthi dam-ik sinang. Mondoli isi, mate mondoli ke karjong kangthir pensi keplengset pulo tangte arje kopuson. Lapen mondoli ke karjong kangthir pen le keplengset kalidet pulo tangte kopuson. Aphrangsi langdam-ik sinang, karjong kangthir kavedet amondoli ke kopilo pulo tangte nombor isi ke, ahok aphan latum ke compromise detji. Ahok alam aphan ke latum compromise detpo. Latum chethan pon-o ingtungtedetpo. Panung thukuk apakpo. Mate panglang pangpo. Sonni abang ke pap aphan ta latum ke chechak phrongpo. Normalize detpo. Pap ke heno pu ta chethan-o-edetpo. Normal po. Kadokave ta klem hurle. Jo. Lahin lahin chidia soroi nangji pu abang chethanpo he, lata kenangsot. Sitame apap ke akeheno pu aphan abang ta chethan damde ma pa-normalize det. Nombor kethom, karcho abang ke isi a-routine ason mandetpo. Lun nangji thurpo, lunpo, ardom nangji phutong dikpo, ardompo. Sitame dak pen kalidet, lasi mo pen pulo ke, angho pen ke latum nanglunpo, angho pen ke alam ta nangchethanpo, sitame aning pen ke latum di nanghelodetlo aphan. Nombor phli, latum angbong kachethak doji, latum angbong kachelang un-e doji, lapen ane kachepathe doji. Kachethak, kachelang un-e, lapen ane kethe doji. Kekroi atum angbong lo pu alam lo lake. Nombor pho, pirthe anatthu abangsi jasemet ake kehung abang do. Pirthe aphan hung nangne pu aphan kali ladak ke. Atumi ta itum chethanlo, karjong pen ta the nangji, pirthe ahin anatthu ta the nangji. Balance thek nangpo ilitum. Lala ta klem nangji. Jo labangso alam. Ta ladak abang pulo, karjong aphan abang ke paphidetpo, aphi bikokpo, amat pirthe aphansi hungdun thu re. Nombor throk abang ke, latum ke kemesen adim si kaike ta kedo kangtung si dokokji. Ta kesung apor ta doji ke, kesung aphan ke koson do itum kachesikpo. To vehet lang ilitum chethan longlang pu korte itum pen. Ilitum ke chechinilo ne, chechininelo ne, kesung apor ta vangji tahai. Halabangso kesung kevangji aphan ilitum chesiklo ma chesikse ma. Neli penang an a-career counseling kedam long, education awareness kedam long ke kaprek arong aisi lang. Penang an a-career counseling pen education awareness arong kaprek si nephan kehang titi. Lasi neli arjulang ladak nanglitum koson do educational awareness, career counseling do ma ave ma pu. Lasi akaprek hang nangne, non asonson nanglitum lapuson ajai mek bilo pon session isi anke bipi-ik tha. Taki non ove kimi atum konatsi sakuri di aphan satlang ketokdunji ma atovar paklangdunlo pulo tangte latum sitame chirepo, chinipo, atovar longpo. Akaprek hang tek ai nangne, akaprek mo pine tangka kachepangrum nangji akenang avelo, laso ahutsi thanpo nangpo. Ahok alam si nangthanlo, neli penang an adim damlonglo, sitame aphong tin kedamlong ta along kaprek aisi. Lasi ilitum dak kachematha dam nangji ke, ilitum asomar atum konatsi kedam ma. Kopi athesi sakuri kelongledetlo. Di, tangka aphan matha chot pen ke nangne mati. Neli atumi ta example isi nangthanlo, labangso oso keduk thektik a-oso lo. Sungpiklo. Lo ta chelang ingtungtelo, un-elo, pu an a-oso aphan nelitum ta un-an ingdoidunlo. Bang ke ADRE asatlang pilo, sakuri long-etlo, bang ke mesen. Non ke sakuri longpo. Sika isi bak pilo mante alangli. Pipe ke. Lasi kachepaduk ke asa oklem nangkokji ke di, ilitum ta. Lason jo. Lasi Labangso ahin anatthu. Kereng mesen adim kelongji aphan ke chepaduk ta chepaduk nangpo. Kereng me adim ta do nangpo. Seta halaso kadokave ephrang theklong-et pen, di, chini-etlo, kopine nangchokchedet doji tahai, kopine akheno nangdokokji tahai, lapusonji meme pulo tangte itum abang atovar kachesikji aphan ke chesik koi nangpo. Jo, baba. Sitame lapuson avedetpo aphan lo. Jongsi halabangso mondoli along ke karjong kangthir avedet pulo tangte hala kereng mesen akai ke dak kejoi aphansi rivaretpo. Throksi ke bang lun hur pusitame, ardom hur pusitame, ari chirung hurlo pusitame, kadokave kekan kelun hur pusitame, lake thangta phodundelo. Bang lun pusitame thangta rorelo, ardom pusitame roredetpo. Jo lapuson. Lapuson ilitum doma. Bonsitame karjong kangthir pen keplengset amondoli along ke dak kepulo. Deep conviction of sin, mane pap keheno pupo, labangso keheno aphan ke keheno pu jongthir. Patumi ta itum chethanlo. Arnam along ke akelok pulo tangte akeloklo, aki-ik pulo tangte aki-iklo. Grey area avelo, ladak ke kopine akiluthum pu avelo. Arnam along ke pap te paplo. Lasi karjong kangthir pen keplengset amondoli, kachipimi amondoli pulo tangte pap ke heno pu kejongklok hai atum amon, atumsi dopo. Arnam alam nombor hini, Arnam alam aphan kangchir kalang-it pensi kaiketa doji. Bible kaporhiji aphan kaiketa aning hangji. Ahok apharman aphan arjapji. Nombor kethom, ahokpet aphan karjap hai lata dopo. Nombor phli, kanghon pensi plengsetji sitame labangso angbong. Ahok aphan arjapji, kanghon pensi plengsetji. Jodi, lasi ne duhu isi nephan, anu kaprek ma nephan, nesi karjuthu. Aphrang phrang alam lo. Halabangso amonit ke keklem kedam chokchedet pulo tangte kopulo. Neli kosonsi kepupo. Alang ke keklem henodaklo. Kosonlo neli kaningjeji. Neliphan nangpu ke. You tell the person, "I love you, and that is why I am correcting you." Ne nangphan inghon do. Ako Khristo ta inghon do. Di, lasi ne nangphan ke chinghonpik apotsi nangthanlo. Labangso akam keklem ke henodak pu thantu. Chingkibom tu, chethanbom tu. Henodak, pap si keklem pu ma panung pu pu ke chokchelo. Because Christ came to this world for sinners. Papi aphansi Khristo kevanglo pulo tangte itum komatlo pu kapanung kukji abang di. Ilitum ta kechoklim kalidet mati. Ante latum aphan chingki chethan nangpo, alangtum kechokchedet adim ta thandun thek nangpo. Kethan ahut labang than nangji tho. Ne nangphan nangchinghon duk apotsi nangkethanlo, nangkeklem kedam chokchedet. Lasi kanghon labang ke kita do nangji. Karjong kangthir pen keplengset amondoli ke chelar phiji. Alanglitum keklem kedam kachingki kachethan anta chelar phiji. Kachelangselet avedetji, bangphan kasorsa avedetji, bangphan kiputot avedetji, kelangret kelang-ai ta aveji, bangphan kapinrem lapuson ta avedetji. Number throk, jasemet ke Khristo aphan, mate Khristo alam karju pen kaiketa kengkam kachejor, halabangsi kaiketa doji. Ilitum methang methang aphan sitame puthot charju lonang, ilitum amondoli ke kopuson, konatsi kedo. Di? Neli pajuthu phitpo. Ilitum kadokave ta Jehoshaphat akai alamo ke itum porhi longlo, lapen chinilo. Jehoshaphat ke isi atomo kali lake phurkimo. Jehoshaphat alam ilitum konatlo kelongdamji pulo tangte hini aburonji. Hini aburonji 17 pen langdamlote ha ingkoi anlo longdampo ilitum hadak. Manghumeme. Alangli ta chepame thu nangkoklo. Kopusonsi kachepame pulo tangte, kechengsi abang ke alangphan recho anghoi along batlo, Judah kingdom alongsi alangli ke recho anghoi along ingnilo. Ingnilo pu pen ke Arnam akam klemlo. Pen Arnam akam keklemlo pu pen ke la Levites atum aphan, kurusar atum aphan along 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 toilo. Da, than damnon. Arnam alam than damnon, Arnam alam than damnon pusi pu. Pen Levites atum an ke, kurusar atum an ke, la non evangelism akam ason klemlo. Laso angbong, kumlin haihui setame, ardom nangne pusi, kumlin haihui setame, alangli pen ajok kaphalangno ta dolo. Lahei ke itum ardom do nangne. Ahok Arnam ke, kumlin along le kedo kali pu aphan lo. Sitame, ahap recho pen isi akachingki kachethan dokok. Amat lapu montri atum pen pu-etlo. Ahap recho pen kachingki kachethan abang mathapon iktu. Lapen hala ahap recho abang pulo to ne longron nangchedandunnon, nangchelangdunnon. Hai rapet nang, klem rapet nang. Dei, hai rapet nang, klem rapet nang pu ahut. Labang ta, oh, hala montri alam Arnam ase abang arjujedetsi, hala ahap recho alam abangsi arjudun rong amat, ron chedandunde amat, ron rempo. Remdetlo. Ahap recho ta thidunlo. Jo pusa. Amethang lake thiji dokdoklo. Amat aning nangchirui ron ke dak ke. Chokchedetlo ke. Arnam ase arjujedetlo ke. Amat aning nangchiruilo. Labangso aning nangkachirui ahut ke hapu ke ahap recho atum pen kachedan aron ke remhoklo mati. Anke pu ke anke longthom pen ke monit atum vangtanglo le, non lo itum ke Juda adim ke katengkheng dam nangji. Non latum jakong kave ahut tengkheng dam nang. Khei kethom pen vang nang. Vanglo anke. Anke pu ke alam nanglelo. Jehoshaphat recho along. Jo, khei thom atum pen ke vanglo. Ilitum aphan ke nangkatengkhengpo. Ilitum ke virlo. Pherelo tangho Jehoshaphat. Menmen ke Jehoshaphat pherelo. Bang chok ta pherepo. Monit bina apot. Pherelo. Pherepiklo setame menmen ke kopilo keklem. Ne aphrang keklem ke chokche ason keklemkle. Arnam anatthu pangnophit. Arnam aphan pangnophitlo. Arnam aphan ardomphitlo. Arnam aphan chordomphitsi kadokave aphan hang-etlo la. Hang-etlo, anke laso kardombom un ahutsi akaprek atum abang karjong kangthir kelong atum nangdolo. Halatum abang pulo, lapu le klemnon, lapu le klemnon, lapu le klemnon. Amat osomar pupe, kethe pupe, kadokave pangrum-et amat latum an kehum kardom pensi dothiplo latum. An kehum kardom pensi dothiplo. Osomar pupelo. Kadokave aphansi Arnam ando pateboklo. Arnam ardomlo. Anke aphi an abang pulo, nangtum lapu-an arni kedamnon. Nangtum tengkheng damlo pulo tangte kehai ke nanglitum aridengsi dolo. Phereri. Ako nangtum Arnam ase ta vanglo. Hala karjong kangthir keja, karjong kangthir kelong atum ta pulo. Arnam pulo, phereri labangso aron ke nangtum arideng kali, ne ridengsi do. Phereri pu. Phongni phongni lang ke pu latum aphan. Amat labangso aning kacharonglo, Arnam pen kachingki abang hedi, pu-an si ajakong kethelo, latum katengkhengji aphan chesiksedetsi, Arnam aphan karcho thuji aphan, kero thuji aphansi chesik rong latum. Manghumeme. Ilitum along lapuson akesung, haladak ke ron akesung lo he. Ta ilitum along ta kaprek kaprek atovar pen akesung do titi. Itum Arnam aphan ro thek ma, ro thekthe ma, ilitum la le chelang sina. Arnam aphan jongsi ilitum lapuson akesung ahut, akaprek kaprek atovar pen ilitum aphan asap nangkethu, ilitum jongsi Arnam aphan ro theklo pulo tangte, Arnam aphan archolo pulo tangte, Arnam dak kam nangklemdundedetji. Arnam ansose si ilitum aphan kam nangklemdunji. Lahelo Jehoshaphat akai alamo along ilitum kacharli damlo, mate labangso phurkimo along ilitum kacharli damlo. Chiruilo, chiruiphit asonsi kedolo. Chok ta chokchedetlo, ne ta ne damdedetlo. Arnam pen chelo ta chelodetlo. Arnam pen kachelo ajoinesi recho kechobomlo tema, sitame Arnam adung kapatebok nangji abang ko-an ma ajakong kedo. Halabang ke longdamdedetlo. Halabang longdamdedetlo, sitame aphi an ke aning chiruilo, aning chepamithulo, Arnam anatthu pangdolo, lapen kaphere meme adim, kithilot nangji adim, apran damjui nangji adim, Juda a-kingdom along sitame thi-et nangji adim sitame thi-et-si, Arnam alanglitum aphan raidundet. Kopi aphi pulo tangte, achethe kachepamithu. Lasi pini arni ilitum along lapuson akehang nangdoji. Arnam ilitum aphan isi apor nangpiji, nanglitum ne anatthu langtha pu. Arnam ke itum aphan ke nanghong dingsi do. Arnam ke ilitum aphan nanghonpik, kaiketa. Kaiketa Arnam itum aphan nanghonpik. Ilitum abangsi Arnam adung kepet kepetpik ilitumsi chechinilo. Lasi pini arni ilitum Jehoshaphat akai alamo aphurkimo pen lale ining chibilonang. Arnam aphan kroithip pen, Arnam aphan kelang pen, Arnam adung kapatebok pen, kangduk pen, kardom pen ilitum dolo pulo tangte, Arnam ilitum pen nangchepaheloledetji. Arnam ke kaiketa itum alongsi do. Kesung ahut sitame Arnam puthot tovar sitame nangpaklangthuji. Kopusonsi keklempon nangji ma. Lahelo. Abangphutin along Arnam ahirjume pedonang.